fois ri d'elle ensemble. Qu'est-ce que c'est que cet air-là? Je le mets tant. Ah, c'est ça, Louis Blues. Eh ben, dansez! Dansez! Oh, garçon, vous vous amuseriez si vous pouviez la voir. Elle ne saura donc jamais que je la vois. Et je te vois avec ta coiffure défaite, ton visage chaviré, je vois que tu lui marches sur les pieds, c'est à mourir de rire. Allons, plus vite! Il la tire, il la pousse, c'est indécent. Plus vite! Mais je te dis que je te vois. Elle s'en moque. Elle danse à travers mon regard. Notre chère Estelle? Quoi, notre chère Estelle? Tais-toi! Tu n'as pas versé une larme aux obsèques! Elle lui a dit notre chère Estelle, elle a le toupet de lui parler de moi? Allez, en mesure. Ah, c'est pas elle qui pourrait parler et danser à la fois. Et qu'est-ce que... Non, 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 ne lui dis pas! Je te l'abandonne, emporte-le, garde-le, fais ça ce que tu voudras, mais ne lui dis pas! Garde-le à présent. Elle lui a tout dit. Roger, l'enfant, le voyage en Suisse, elle lui a tout raconté. Notre chère Estelle n'était pas... Eh ben non, j'étais pas. Ah, il branle la tête d'un artiste, on peut pas dire que la nouvelle l'ait bouleversé. Eh ben garde-le, c'est pas ces longs cils et ces airs de fille que je te disputerai. Notre chère Estelle. Il m'appelait son eau vive. Son cristal. Eh ben le cristal est en miettes. Allez, dansez! Dansez! Je donnerai tout au monde pour revenir un instant, un seul instant sur terre et pour danser. Mais j'entends plus très bien. Ils ont éteint les lumières comme pour un tango, mais pourquoi joue-t-il en sourdine plus fort? C'est loin. J'entends plus du tout. La terre m'a quitté. Jamais plus. Regarde ça. Regarde-moi. Prends-moi dans tes bras. Garçon. Adressez-vous à elle. Ne vous en allez pas. Est-ce que vous êtes un homme? Mais regardez-moi donc, il faut bien que vous regardiez quelque chose. J'ai des cheveux d'or et après tout, quelqu'un s'est tué pour moi. Écoute, je suis tombée de leur cœur comme un petit oiseau tombe du nid. Prends-moi, ramasse-moi, prends-moi dans ton cœur, tu verras comme je serai gentille. Je vous dis de vous adresser à elle. À elle. Mais elle compte pas, c'est qu'une femme. Je ne compte pas, mais petit oiseau, petite alouette, il y a beau temps que tu as l'abri dans mon cœur. N'aie pas peur, je te regarderai sans répit, sans un battement de paupières. Tu vivras dans mon regard comme une paillette dans un rayon de soleil. Oh, un rayon de soleil, laissez-moi tranquille. Vous m'avez fait le coup tout à l'heure, vous avez bien vu qu'il a raté. Christelle, mon eau vive, mon cristal. Votre cristal. C'est bouffé. Votre cristal. Allons, tout le monde sait que j'ai flanqué l'enfant par la fenêtre. Le cristal est en miettes sur la terre et je m'en moque. Je ne suis plus qu'une peau et ma peau n'est pas pour vous. Viens. Tu seras ce que tu voudras. Eau vive, eau sale. Tu te retrouveras au fond de mes yeux tel que tu te désires. Lâchez-moi. Vous n'avez pas d'yeux. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse pour que tu me lâches? Garçon, vous me paierez.
Alors tu cherches un homme. Un homme? Non. Toi. Pas d'histoire, hein. N'importe qui ferait l'affaire. Je me suis trouvé là, c'est moi. Bon, je te préviens. Il n'y a pas grand-chose pour te plaire. Je serai un peu distrait. J'ai d'autres affaires en tête. Quelles affaires? Ça ne t'intéresserait pas. Je m'asserai sur ton tabouret. J'attendrai que tu t'occupes de moi. Chienne. À plat ventre, à plat ventre. Et il n'est même pas beau. Ne l'écoute pas. Elle n'a pas d'yeux, n'a pas d'oreille, il n'y a plus que moi. Je n'ai pas grand-chose à t'offrir. Je ne t'aime pas. Je te connais trop. Est-ce que tu me désires? Ouais. C'est tout ce que je veux. Alors? Estelle Garcin, vous perdez le sens là. Mais je suis là. Et alors, je vois bien, non? Et après? Devant moi, vous ne pouvez pas. Pourquoi? Je me déshabillais bien devant ma femme de chambre. Non mais... Laissez-la. Laissez-la, ne la touchez pas avec vos sales mains. Ça va. Je ne suis pas un gentilhomme, je n'aurais pas peur de cogner sur une femme. Vous m'aviez promis, Garcin. Vous m'aviez promis, je vous en supplie. C'est vous qui avez rompu le pacte? Faites ce que vous voudrez, vous êtes les plus forts. Mais rappelez-vous, je suis là et je vous regarde. Je ne vous quitterai pas des yeux, Garcin. Il faudra que vous l'embrassiez sous mon regard. Ah, comme je vous hais tous les deux. Aimez-vous, aimez-vous. Nous sommes un enfer et j'aurai mon tour. Donne-moi ta bouche. Je t'ai dit de pas faire attention à elle. Ah, il s'agit bien d'elle. C'est Gomez. C'est Gomez, ils nous ont fermé les fenêtres. C'est l'hiver, ça fait 6 mois. Ça fait 6 mois déjà qu'ils m'ont... Bah, je t'avais prévenu qu'il m'arriverait d'être distrait. Ah, ils ont mis leur veston, ils grelottent. Ils ont froid. C'est étrange qu'ils aient si froid là-bas. Moi, j'ai si chaud. Ah, cette fois-ci, c'est moi qui parle. Bon, ça va durer longtemps? Dis-moi au moins ce qu'il raconte. Non, rien. Non, c'est des salauds. C'est des beaux salauds. Estelle? M'aimeras-tu? Qui sait? Est-ce que tu auras confiance en moi? Quelle drôle de question. Tu seras constamment sous mes yeux, c'est pas avec Inès que tu me tromperas. Évidemment. Je parlais d'une autre confiance. Oui, va, ouais. Je ne suis pas là pour me défendre. Estelle, il faut me donner ta confiance. Mais que d'embarras. Tu as ma bouche, mes bras, mon corps entier, tout pour être si simple. Ma confiance? J'ai pas de confiance à donner, moi. Tu dois avoir fait un bien mauvais coup pour me réclamer ainsi ma confiance. Mon fusil. Je sais. J'avais refusé de partir et puis... Non, j'avais pas tout à fait refusé, mais... Va. C'est ça, il blâme bien, il blâme comme il faut, il parle haut et fort, mais il ne dit pas ce qu'il faut faire. Allez, je vais me présenter devant le général et lui dire, mon général, je ne pars pas. Quelle sottise. Il a nous coffrer, c'est tout. Moi, je voulais témoigner. Je voulais pas que ma parole s'étouffe. Alors finalement, j'ai pris le train et on m'a passé à la frontière. Où voulais-tu aller? À Mexico. Je voulais ouvrir un journal pacifiste. Elle a dit quelque chose. Mais qu'est-ce que tu veux que je te dise? Tu as bien fait puisque tu ne voulais pas te battre. Oh mon chéri, je ne peux pas deviner ce qu'il faut te répondre. Mon trésor. Il faut lui dire qu'il s'est enfui comme un lion, car il s'est enfui, ton gros chéri, c'est ce qu'il taquine. Et enfui, parti, appelez ça comme vous voudrez. Oh, mais fallait bien que tu t'enfuis. Si tu étais resté, il t'aurait mis la main au collet. Mais oui. Estelle, est-ce que je suis un lâche? J'en sais rien, moi. C'est à toi de décider, je ne Je- suis pas dans ta tête. Non, je ne décide pas, non. Enfin, tu dois bien te rappeler, tu dois avoir de bonnes raisons pour agir comme tu l'as fait. Oui. Eh bien, Est-ce que ce sont les bonnes raisons? tu es compliqué. J'avais bien réfléchi, je voulais témoigner. Est-ce que ce sont les vraies raisons? Ah, voilà la question. Est-ce que ce sont les vraies raisons? Tu raisonnais, tu ne voulais pas t'engager à la légère, mais la peur, la haine et toutes les saletés qu'on cache, ce sont aussi des raisons.
Allons, cherche, interroge-toi. Tais-toi, est-ce que tu crois que je t'ai attendu pour avoir tes conseils? Non, dans ma cellule, je réfléchissais, le jour, la nuit, de la porte à la fenêtre, de la fenêtre à la porte, je me suis épié, je me suis suivi à la trace, il me semble que j'ai passé ma vie entière à m'interroger. Puis finalement, l'acte est là, j'ai pris le train. Mais pourquoi? À la fin, je me suis dit, c'est ma mort qui décidera. Si je suis mort proprement, ça aura au moins prouvé que je n'ai pas vécu comme un lâche. Et comment es-tu mort, garçon? Mal. Bon, c'est rien, c'est juste une défaillance corporelle, d'ailleurs, j'en ai pas honte. Mais toutes les choses sont restées là, comme en suspens. Viens là. Viens. Regarde-moi, j'ai besoin qu'on me regarde quand il parle de moi sur Terre. Et j'aime les yeux verts. Les yeux verts, voyez-vous ça? Et toi, Estelle, aimes-tu les lâches? Si tu savais comme ça m'est égal, lâche ou non, pourvu qu'il embrasse bien. Ils dosinent de la tête, hein, ils tirent sur leur cigare, hein, mollement, faiblement, hein, histoire de penser quand même à quelque chose. Ouais, le garçon est un lâche. Voilà ce qu'ils pensent de moi, mes copains du journal. Et dans 6 mois, ils diront lâche comme garçon. Vous avez de la chance, vous deux. Plus personne ne pense à vous sur Terre. Moi, j'ai la vie plus dure. Et votre femme, garçon? Bah quoi, ma femme? Elle est morte. Morte? Mais oui, elle est morte. J'ai dû oublier de vous le dire. Elle est morte tout à l'heure, il y a 2 mois environ. De chagrin? Mais évidemment, le chagrin, de quoi voulez-vous qu'elle soit morte? Mais tout va très bien, ma femme est morte, la guerre est finie, et moi, je suis rentré dans l'histoire. Chérie, regarde-moi. Ils vont mourir, Anna. Peu importe ce qu'ils pensent, il n'y a plus que moi. Ils mourront. Mais les autres viendront. Qui prendront la relève? Moi, je leur ai laissé ma vie entre les mains. Tu penses trop. Ouais. Mais qu'est-ce que je peux faire d'autre? Avant, au moins, j'agissais. Revenir ne serait-ce qu'une seule journée au milieu d'eux. Mais quel démenti, mais là, c'est fini, ils font le bilan. Sans moi, d'ailleurs, ils ont raison, parce que je suis mort. Je suis fait comme un rat. Je suis tombé dans le domaine public. Garçon. Oui. Ah, tu vas me rendre un service. Non, t'en fais pas. Non. Je sais que ça peut te paraître drôle. On te demande du secours, t'as pas l'habitude, mais si tu faisais un petit effort, peut-être que nous pourrions nous aimer. Vraiment. Hein, voilà. Ils sont 1000 à répéter que je suis un lâche. Mais qu'est-ce que c'est, 1000? Quand une voix pourrait s'élever au-dessus des autres et dire que je ne suis pas un lâche, que j'ai du courage, que je suis propre, que je n'ai pas fui, que je n'ai pas pu avoir fui. Alors je suis sûr que je serai sauvé. Veux-tu croire en moi? Tu me serais plus cher que moi-même. Idiot. Cher idiot. Crois-tu que je pourrais aimer un lâche? Pourquoi tu disais tout à l'heure? Mais je me moquais de toi. J'aime les hommes, garçon. Les vrais. À la peau rude, aux mains fortes. Tu n'as pas le menton d'un lâche. Tu n'as pas la bouche d'un lâche. Tu n'as pas la voix d'un lâche et tes cheveux ne sont pas ceux d'un lâche. Et c'est pour tout ça que je t'aime.